Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, weshilizi watukufu wahe Radio Nkazi, nana mwadja Paris, idjundrao iho Ulaya Farantsani, nana ye MCM 13, hautrendelwa ni mrwabili Sufali Burwa Asadillahi Mze Bwana. Neze siti mbali na mbali kao nyurenga ze fikira zinu mzirumia hautajirisa entsi yahatru. Mdjundro pvondze hususwan nano wadjundro hundani. Ngami pvanu mi na Ubedillahi Mshangama Ali Abdu Nkubwa, nami Abdallah Abdu Hassan, usiku wa leo yinu rilahiki bwana Mohamed Halifa, ikao wanu mongoni mwe madhwamana masampanga wana wahe Komori inu watsenga yentsi inu. Hauka pvanu rizambao nge retraité, apvo eka mndru ambwa nge retraité, apvo nge nizo yafanya harumwa le twaifa la Komori. Ngaridjuwa ukaya Mohamed Halifa, oyi arumishihe ntsi inu, hauka eka ambwa arenge retraité apvo rangu yarumishihe daula inu, ngena zaidi ya maha 37 ya hazi, yarumishiha ye daula inu. Yapvo waye ngudjo rijimlisiza, mna uoni, mi na Ubedillahi Mshangama, yarunishize wo uoni, yarumishiha, ye hasomo mwaha ndrini, ye hadja mwaha ndrini, ye harumishiha fonction ngapvi, wakati yo ngaridjo kana faliki ya huzisa wana masuala. Sha ye anwani mshindzi, yaripveha pvanu leo, ha dzina la ukaya hakana le daho kuu la Komori, nande le daho la pêche, daho lahe malozi ya Komori, mkaudunga harumwa ze mbawa za matangazo, e makati Ikililu Dhwanini, rakwamba délégué Halifa, ikao ine yaka dhwamana jimla he le daho lahe malozi laka mhononi mwe Sri Lanka, mdjuwao ukaya wananyasi makatwari, ikao wanu mongoni mwe mafondateur, ikao pvakana ma actionnaire wa Komori, nana wadjeni, izo pia bwana Mohamed Halifa délégué, ngudjo runishiya, hauka iyo nde point muhimu rampara pvanu, ramtsengeleya pvanu, ridje ridjuwe e namna le daho ilo ka mpaka na pvale daho ilo, kapvatsu liwono, ha daho ikao lidjo towa ubure, likautowa wana wa Komori hazini, likautajirisa yentsi, ikaudévelopper yentsi, le daho ilo ha usikitifu, ikao rika mazuhuda Ikililu Dhwanini, le daho ilo halitsamia, ela kileni kwa iraisi wahe daula ntsini mwa mvuli mwa délégué Halifa, yapvo rikaulindeke le daho ilo, lisa ngalifanyao hazi. Tsina undja ho mbani ukazi tsatsauwa, rangu matériel, rangu wandru wa hazi, rangu mali, izo pia ngudjo runishiya pvanu. Sha karidja mpara pvanu dje rimuzise yala masuala ya uhusu ya mezo warenda. Pvanu leo, izo nde zidjo ruhusu eka harongowa pvanu, ha mara mwando ramlahika harumwa Facebook FM, na basi le hadi wela rinde hari mlahiki, rimlahiki, apvo mzama ndoyi, ndo udjuwa le picha lahe daula. Ndo udjuwe zo wafanya rangu mbapvi, katsuamba pia, ngo wakati udja rimtsahe mpango wa pvili, rambe mapoto yadjira harumwa ze fonction yapvira, neze sirikali zapvira, sha leo, ndo uronesa uoni, hususwan, dje ridjibaze nele daho la malozi, lambwao wa Komori wahamba Sri Lanka, na ila tsi daho la ma Sri Lanka, sha ma Sri Lanka, ndo wanikiwa ye hazi, waifanye, ntsini mwa uvirilizi wahezi Ikililu Dhwanini, ikao bwana délégué Halifa, nde yaka dhwamana jimla wahezi hazi izo. O bwana délégué Halifa, Mohamed Halifa, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngawe na nusu ya dakika, ulauliyo wakazi, walo hundani na pvondze, uwanike ze ntosa za salamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hakika leo ngamdjiviwa ye furswa, Facebook FM wanikao na Radio Kazi, ili ridjitekeleze mbapvi, rambe o wakati rakaya, izo rafanya, rika nde zembi, raka nde ze ndjema, Ili ye maraya pia wadjuwe, eni mwanadamu isho yatsanga pvo ntsi dju, haukaya oyi kadjadjisoma, sha hasomwa ne maraya. Eka ngulipvwa, ngulipvwa ne maraya. Yapvo yo haki. Wandru hama ndanyi, utsaha wandru hama ndasi, ridje ridjeleze mbapvi, eka ngasina makosa, rizambe. Dayao, yo kalawa, sha eka wandru wayadjuwao, yo ndo wakati wandru wako udjuwa warekebisha. Rivumbuwe ezafanyiha o wakati wu. Haizo, baada mnike fursa yinu, ngamtekelezo, nitose o wandru waishiliyao Facebook FM, na Radio Kazi, ne ziradio mwafungatana nizo, ike mahadisi yahatru yanu, yanu katswenda na upepvo, sha yahundre wandru waishiye, wayahundre maana, ba iyo nde shidjo utsongeza, rikubali hasontsi, ya ukaya, pvanu, radio, yo uelimisha, yo udjibiza, yo usomesa, ba iyo nde faida ya hayizo mfanyao. Yo nde shatsongeza uka leo, ngamrengo fursa yinu, mrumiye mada ndzima, ntsusomesa, ila éduquer, ntsuzinisa wandru, ila distraire, yaheze ngoma ne madjimbo. Sha ngamu informer, eheli, si rapvira, rakaya, donc ngamdjulizo ze ndjema, ne zembi zahatru, ili eni mndru yadjuwe omtsango wahahe, harumwa emaendeleo yahe ntsi. Yapvo ngamtoso, owarishiliyao, na uomba Mungu, ike ze ndrongoo ridjo uzamba pvanu, zike na maana, harumwa wazishiliyao, sha hususwan, harumwa owarendesao, ne ntsi kamili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, raha délégué Halifa utsire salamu, haukaya apvanda pvo randisao, ari uniko toma uka ngaridjo hula hika harumwa e plateau, yo ndo mbapvi hanu ridjo dja ruzise mapoto yakaudjira harumwa zezi warumishiha, sha rutsengeleya pvanu leo, hauka le bangwe la hukuma, ilo ngalidjo ukaya harumwa le bangwe la Facebook la he siège ya la Baraka FM na Facebook FM, apvo ndo mbapvi hanu, wandru ngwadjo ono mbapvi hanu djo kantsi, enyi madhwamana, apvo mbapvi hanu, wandru ngwadjo pvwarambuwa. Sha leo, ridja rutsengelee, he bazi yahe malozi. Sha kabla, wadjo risamihi délégué Halifa, Ahmed Halifa, urifanyiliye mba picha. E uzalwa ndahupvi, e usoma likoli ndahipvi, e kaula pvondze, awe kahudja, mwahendrini wahadja, mwahendrini wafanya hazi, e fonction ndazipvi wazifanya hazi, urinike bilan général, wandru waone, e mndru rimrongozao pvanu leo, waelewe ze fonction yakanizo mala yapvira, ngeridje ridondja rehuzisa baadhwi ya wana masuala, ngerindje harumwa le suala ra utsengeleya pvanu, bwana Mohamed Halifa. Apvo shukran. Nyi Mwadi Halifa uliyo pvanu. Tsizalwa Moroni Obadjanandi. Omwaha 1951. Takriban ngamina maha 38. Tsisomeya o Mission Catholique. Iho ndiho nafanya misomo ya mbwani yahangu. Baada tsindjiya shioni sha kiislamu, sha kiarabu. Ngeri kaundjiya likoli, hauka wakati wahatru, kedjaka umkiniha mndru yasome kiarabu na kizungu, sha mndru akautilwa shioni, hata maha mfukare, hadjotilwa harumwa le palashio lahe mtawalifu. Donc, tsisomo Mission Catholique, tsilawa yapvo tsendo lycée, omwaha 1974, tsifanye bac yahangu, ika wakati wa ukolo, tsilawa yapvo, tsendza ngu Farantsa, omdji wa Lyon, harumwa université yambwao Université Claude Bernard, tsifanya maha mili ya biologie. Baada ya maha mili iyo, en 76, tsisi Marseille. Nende naone eze djamaa, hauka lila nde lesiwa la tsanu la Wakomori. Bahi wakati iyo ikali wakati wa liswalihi. Tsende mahala pvambwao Place d'Aix. Bahi lugha ya shikomori yakaurongolwa no wazee wakaya apvo wakati uwo, yo 76. Ntsuhambia ndrabo, mwanama, mwandzani wangu wa Mdavwa, tsende nanshi. Hauka ndo mahala nakawisha mbaba ndrano wa usalama, naishiya mudiriya, naishiya mudiri. Ndrongoo 1500 zaka zandjiya harumwa lugha yahatru wakati wa liswali, na mi natsuka uzelewa. Esa ila tsilawa, tsamba ngamdjo Komori vacances. Baada miha mili ya biologie naifanya iho Lyon. Ndahipvo nahadja o aéroport, pvaka mwanama mwandzani wangu wa roho, undjuwo ndrondrondro. Ado parwa inspecteur Amada wa Shitsudjini. Kaufanya hazi aéroport. Hamba ye halifa hudja, tsamba tsidja. E udja mzungu au udja mkomori? Tsandisotseha. Entsoka dami nawe, tsilelwa dami nawe. Risomo pvadzima. Rende hata hwende, rende seconde. Ndawe ne mwananyaho Amada Umuhoro, mfanya examen yo polisi. Pvangu tsidjuha tsi continuer. Lelo ngono ziswe kami Mfarantsa, mi Mkomori. Baya uri nikeze kartasi zaho. Za Shifarantsa. Za Shifarantsa pia. Ne billet na izo, ngodjo dja mfumoraru, ila ika mfumotsi. Udje uzirenge. Mimi, tsiono kazi, alama kartasi na anike wanama. Na mi tsika ufikiri tsena. Hauka wakati uwo tsikana wanama waka karibu na liswali, mongoni mwawo, Mwenyezi Mungu namrehemu, amlaze mahala pvema. Mungu yadjaanliye ko mahala liyo nge harumwa mbepvo, mze Nasoro Halifa, wo nde muone. Hanambia ukaya, pvanu hudja, sha muhambiyo siri, humkini haubaki. Mrongo kamziro. Pvanga mlidwe mfumoraru nareke makartasi hangu. Amba mdru tsohenda. Bahi tsende makartasi yala yatsaho mahala yatrilwa hata, e mwanama wa roho amba ntsuhamba ndrongoo. Wala inspecteur. Wala inspecteur. Ntsuhamba ndrongoo, ngaridjo ndo ishiliana iho rendao. Kapvadjapvira mifumo mili pvala. Tsiparwa. O ministère, wika en 76, yakana Ali Mlatamu, o Fumbuni, wo nde yaka ministre wa éducation. Halafu Sultan Chuzuru, wakati wo tsidjipvala ka délégué, ministre da, do ba délégué, Sultan Chuzuru waka secrétaire général wakati uwo. Wende wanambia ukaya pvanu, ngapvo kafa, ladjiri, au karimana ne mzungu. Ngaritsahao msaada wa mafundi mahala hundru wadji, wadje warenge place ya wandru wanu. Au lycée. Au lycée. Na wewe humkiniha, embapvi wasoma, ngedjo ufayo wananyaho. Sha mimi hakika. Maha mili ya msomo. Enga mwendo nasomese mdru hindri. Ebe ilimu ndjo kahumnika. Yake mwanadamu wa kweli. Na iyo ngandzo fundi. Ulo na midiplôme. Yafanya bac. Yafanya maha mine. Yakubaliwa ukaye fundi. Yadja somese wana. Mi nasome mbapvi ya ndrabo iyo. Ya maha mili. Ngamina maarifa yayo. Tsina ushinda. Na mi pvanu mi mwadeshe hitswa. Mimi, mi mwadeshe hitswa. Ngamwambiyo pvala, hau. Ngamwambiyo. Lambiyo. Na hinga ridjo upveha Tanzani. Wandru wafanye malalao yahaho. Uredjei. Uredjei. Wakati iyo, ika ndo tera ya hunu Avion. Avion. Ya Moroni. Moroni hunu. Zihahaya. Yo DC-4. Kapvadjapvira mifumo mindji pvala ngwendo wafanye malalao. Na pvalo wakati uwo, pvaka ambassadeur pvanu, wambwa Yahaya Koli wa Shisenegal. Wo nde mongoni mwe ambassadeur wa handa, waka pvanu. Hamba ngamfanyo utale, ntswenda namlauliye, tsende nahumlilia mahoza. Wa ambassade, tsikubaliwa. Wamba uka pvanu, karina udjo ufanya ndrongoo. Shini wakati udjo enda iho Dar es Salaam. Humkini hapva hundri hendzi ya ba kweli zo wambao. Maha mili, kuna wenda wasomese mdru ulo première. Yapvo ngwelewo. Na seconde. Na seconde. Yapvo ngwelewo. Ike kweli yapvo ngawena maarifa humnika. Sha pvanga si harumwa révolution. Ola ndo la ambassadeur. Ambassadeur. Wabwa Yahaya Koli. Wakati. Ngamdjo usaidia, sha ndo wakati ndo wasuli, izo zahaho. Sa ila, tsidja, tsirengwa, tsamba ukadi, zo mdjo Dar es Salaam, nafanya mbayi za traitement za hesha hitswa, ndedje. E avion nakaupashia. Yo nde avion yakaubaliye majeshi ya Ali Swalihi, mi nde civil mdzima, naka harumwa avion iyo. Wenda Dar es Salaam. Warende. Majeshi ambwa commando Mwasi wakaube wahula, wende wasomesiwa Tanzani, pvahundriha place ndzima yapvo, tsitilwayo harumwa DC-4. Tsiwaswili Dar es Salaam, baada barua ndanikwa ni ambassadeur yamba tswezingara ndrongoo sha, eka iwone he barua iyo. Yapvo udjifungu. Yapvo ngwelewa, ngodjo ona mndru kadha, consul kadha, ngudjo henesa heli. Kadjo usaidia. Ngesa ila tsika ufanye passeport ya Komori. Ndjabala passeport ya kizungu. Tsibala makartasi ya Komori, ndezi passeport ukaya ika hama mswahafu, ika bwabu halisi. O, itso poshoni. Yapvo ngwelewa. Alhamdulillah, tsende. Tsionana ne mndru ola. Yaka mnifanyie ndzia, nende nasome Sénégal. Ohenda Sénégal. Tsende, tsirengwa hama mwana Msénégal na bourse ya Sénégal, tsinitilwa harumwa daho la famille ya hula likoli, ike wao nde madhwamana wahangu harumwa entsi ya Sénégal. Tsika mongoni mwa wandru wa handani wa Komori wenda Sénégal, iyo ika 76. Sa ila, ohenda hula Sénégal, ngamuzisiwa. Eba ngwandzo usome hindri? Tsamba, ntsodjibiwa, uke mana nakaufanya ndrongoo za biologie. Ndje nende hata halafu, nisome ndrongoo za dima. Ayi, wendji wako udja hunu hamba ngwandzo wende wasome ndrongoo za la douane, ketsu. Na finance. Tsamba, mimi, tsidjuha, na uone mhuu wangu, efanya dima. Donc, ngamdjuo mbapvi, hauka wakati iyo mze Nasoro Halifa, ka chef secteur, za djula Itsandraya, iho uka nde secteur ya hele dima, harumwa Itsandraya dju, tsika iho, dahoni hahe, tsidona mbayi za ndrongoo, zefanyiwa, rulele masungurwa, rubwala, ra izo pia. Donc, tsisomo, raha ne djadja likoli. Apvo ndo likoli, nende nasome, uya djandiye ka, tsihundre maarifa yao, nishinde ni, yabaliye. Wantsesheya. Ah, mashallah. Ze fikira wahamba izo, zo hambishiha. Donc, tsende tsindjia harumwa likoli ya dima. Tsilawa ingénieur wa dima. Décembre, nde natimizi 79. Tsidja pvanu. Le 25 décembre. Ika muudjuza wakati wahatru. Hauka eni yasoma. Yahadja. Amuhambiyo, bla, bla, bla. Kapvadja kaupvira ntsihu zindji kaundjia harumwa fonction publique. Mfumo bayi. Mfumo nawe hudja, ukaurengwa fonctionnaire. Tsirengwao stagiaire o fonction publique. Yo instandjabisa. Wakati uwo. Iyo ika le 2 janvier 1980. Siku wadja pvanu. Tsidja le 25, warenga 25, 25 décembre 1979. Tsirengwa hazini le 2 janvier, yo baada ya mfumo. Nawe hudja. Tsifanya stagiaire. Daho wakati uwo natrilwa harumwa fonction publique, pvado kama kartasi. Ikao eni mwaha, emndru wa hazi wa sirikali, ye unotewa, ika hama bulletin. Bulletin. Eke hafanya hazi ndro, au kafanya hazi nayi, eke moyenne udja, ye hadjo hafanyiwa avancement. Ya uka hastahiki, ho utwawa wahahe, he stage yahahe, haka. Au kadjastahiki. Au kadjastahiki, mndru djo ubaki stagiaire maha mili, he bulletin ila, iyo ika uwaziwa, ika ulawa bese pvala 1982. Ya utunda emndrwahazi wa sirikali. Donc emndrwahazi wa sirikali wakati uwo, haka obligé ya stehi ye madhwamana wa mtrendeya. Hasibabu nde bulletin. E bulletin, atsu mnote nayo. Adjo ndro moyeni. Leo, ngutsuamba hudja djeheli na hadja. Yapvo ngwelewa. Izo kazitsi nyangu. Bon, karina utsuamba bwenza shifunga wa siasa, uka siasa izo ndrongo za sibuzi. Yapvo ngwelewa. Sha, ko dhwamana, ulo na mndrwahazi, eke mndrwahazi, hatrilwa harumwa ndzia, ha ndzia, zindrwadji, yashindao hamrumia, sha au contraire, yo handzo mstehi. No wakati wahatru, pvake mastehi harumwa wadjumwatru. Naam, bwana Mohamed Alifa, ili ho hunishiya, uka pvanu, iyo sujet pvoko ngedjo koka makhsus, sha pvala rikwandza rirone mbapvi. Rikwandza urambiye, baada wadja fonctionnaire. Yapvo eka hudja, entswatsa nawe hudja hurengwa, kakaridjelewa nayi, apvo tsodja période dzime date wevumbwa apvo wena Mohamed Ali Swalihi Mamadu. Mana date wevumbwa apvo eka ketsu latsa mbapvi, apvo kedja timu mezi minane nda mfukare na Mohamed Ali Swalihi hudja. Apvo mdja, ana apvo nyi promotion wena Mamadu. Sha, kwandza nidjuwe, ye hazi baada wahadja technicien, mana apvo dja technicien, wanikiwa ye bulletin apvo hundru ho moyenne. E baada hundru ho moyenne, huyundru wa maha mingapvi, hundru ho moyenne wahaho nikwe bulletin ya uka hukubaliwa, uke fonctionnaire, e hazi wazalisa handani hindri, apvo ndo mbapvi ndandzo ridjuwe, bwana. Apvo ngamdjo. Haukaya, tsihwambia ukaya tsidja le 25 décembre 1979. Emhuu wangu Mohamed Ali Swalihi, wo hadja juillet 1979. Yapvo mezi 6, baanda ye hudja, baanda hafanya misomo ya ingénieur agronome Farantsa, mezi 6 ya, baanda yapvo, nde nawaswili pvanu. O hazini iho, o wakamaze dhwamana ndo. Hauka pvala urengwa harumwa fonction publique, tsipvehwa o production. Hauka yana nde misomo na kana, na isomo. Tsipvehwa le 2 décembre, le 2 janvier 1980. Tsihundru Mhuta Rashidi wa Shimaore. Tsihundru Djabiri o Mitsamihuli. Tsihundru oyi Kasimu Msaidie. Tsihundru Ben Daud. Wao ndo wazee, waka udahoni iho, o wakati uwo, na hadja. O wakati iyo, Mamadu nge conseiller technique wa mdru wa ulala mahala pveme eka Mngu apvendze, o mahala aliyo, yake harumwa rehma eka Mngu apvendze, bwana Muhutari nde yaka ministre wa production. Muhtar Said Sharif. Muhtar Said Sharif nde yaka ministre wa production. Waka mastehi wakati uwo, hauka wakaudjuwa ukaya, tsena waka watrende wakaudjuwa uka ngapvo wana, walo pvala, wakawahimilia, wakauwandza. Donc, ika hama ila likoli ya pvili, mndru yandjiyao. He malezi yakana wazee wahatru, wakati wakauruma. Esa ila tsidjao production, Mamadu nge conseiller technique, pvahe Djabiri wakati uwo hakaya inspecteur général, Kasimu Msaidie haka ne projet maïs, yakatrilwa ndziani ni Ali Swalihi, yakahandza ya wandru walawe harumwa ule maele, wandru wadola tama o wakati uwo. Donc, pvaka projet pvanu, yakahimiliwa na Union Européenne, ya uwala tama, ili ripvunguze entsohole, wandru warenge namna indrwadji ya ula ele tama lila, baada ya ula emaele. Waka ne projet maïs. Na Saidi Mze, wo mde, wo nde aka wa pvili mwahe, harumwa e projet maïs. Ndahe wakati rahadja, ritrilwa bibliothèque. Makati yayo. O makati wayo. Pvaka bibliothèque, ndo ka pvo building pvala. O ministère de la production, ndo ka pvala building. Ndahe bibliothèque iyo eka mndru hadja, mndru utrilwa yapvo. Wadja, wakati wo rika yapvo. Ritsoka djumwa urangezio, na usisa, na uhweza, mawe pvira we riona. Na pvala rika utilwa pvala, ridosoma, izo wandru wadji wafanya, neze habari zahusiana le duma. Ngesa iyo, ridje rihentsi emishindji yahe Seif Abdelkader wakati uwo, 1980, Mamadou wakati uwo nde aka conseiller technique, yaka shuhuliha ze habari izo, tsika wa pvili wa Mouhtar Rachid, harumwa e secrétariat ya uhantsi ze cadre Seif Abdel. Iyo nde hadisi iyo production wakati na haja. Naam, kapvadjapvira. Rikwanza wendjeze ze mbapvi, mana pvanu isho pvili mahususu ili ridjo henda harumwa yo muhimu radja pvanu, nde lo muhimu. Ye ndeze Seif Abdel, ha? Wo mpango mwaufanya, ne barnamaji mwaifanya, ne vision mwakanayo, e yaswili au kayidjaswili, apvo ndapvo randzo ridjuwe ani, e mwaswili dje, uhusu ze Seif Abdel, mwazitrandzia. Ikena ni barnamaji hindri mahususu. Barnamaji hindri ni mahususu. Ye Seif Abdel, neze cadre, ikana ndrongoo mbili. E Seif Abdel, iho ndo mahala waka uhantsiwa e siasa jimla yahe le dima, lo nde le jumba laka uwawa e masiwa yo mararu, harumwa e programme yahe ezisiwa. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, eze cadre. Ye barnamaji mahususi yaka wakati uwo hindri. E barnamaji mahususi yaka yawo. Pvaka ndrongoo ndraru zaka zatrilwa ndziani. Zaka ulazimu zitrilwa ndziani. Pvaka ishahula neze légumes. Pvaka utsunge zinyama no ulela ze nkuku. Pvaka ya raru ndo kuhifadhwi o ulanga nde forêt. Iyo ikairwa wa izo zo ndraru. Sha eza ka ndjema, ndeze cadre. Hauka ze cadre izo, eni mndru yakana maarifa wakati uwo, haka upvira harumwa ze cadre izo, hauka pvala pvaka uhantsiwa majumba yake karibu ne mlimadji ne mtsunga zinyama. Ili e mlimadji ne mtsunga zinyama yatsidolawa yedja mde, yamba ngena problème fulani, wandzo yasaidiwa, ze ndrongoo pia zika harumwa ze cadre, harumwa mabavu. Pvaka cadre sita pvanu Ngazidja. Ngazidja. Pvaka cadre nne Ndzuwani, pvaka mbili hau ndraru Mwali. Iyo namna ya ukaribisa e mlimadji ne mtsunga zinyama karibu ne. Hauka eka rende hunu Babaoni, pvake cadre ya Sereheni. Pvake centre secteur ya Dzahadju la Itsandraya. Pvakaya Mvuni. Sha ye centre yaka ufanya hazi, ndiyo no walimadji ne matsunga zinyama, ika Sereheni mdjini. Pvapvo nde cadre ya Sereheni. Djeheli uka pvaka cadre ya Simbusa, pvaka cadre ya Maweni, pvaka cadre ya Sembenua, ze cadre izo pia, ma technicien waka iho, waka karibu na. Yo régime Ahmed Abdallah. Iyo ndo wakati wa mrehemulwa Ahmed Abdallah Abdurahman. Iyo rangu 81, 82, ze ndrongoo izo nde zaka utrilwa ndziani. Sha mimi ndjakana daki. Hauka tsika uredjei iho. Sidi Hassan na Sidi Hashim wakati uwo baada pvapviri mezi sita, nde yadja yanirenga, yamba mwandzo nihurumie, harumwa le siwa la Ngazidja, na umwando wahaho, kudjo enda wangariye mze waho, Mbaba Mari, ndjaka udjuwa Mbaba Mari wakati. Mbaba Mari. No mze Abdulaziz, omtsudje. Dawu wonge commissaire wahe développement. Na le dima nge nilo ne zadunga yapvo. Tsende conseiller technique wahahe. Tsina ukantsi ni vumbu wakaya, wakati wawo, ma commissaire waka wane. Pvaka Abdullahi Mbaye, Abdullahi Washi Mbadjini, pvaka Tsuwo Mumbeni, pvaka, wao ntsina undjia, sha mdo djeza Mbaba Mari. Tsidunga na Mbaba Mari, apvo, alhamdulillah. Kapvadjapvira mezi sita. Nami na Mbaba Mari, Said Hassan Abdi hadja ntowa, pvahe Mbaba Mari haka radhi. Nende yake directeur de cabinet wahe, place ya Kasimu. Wali ya directeur de directeur de cabinet wa gouverneur. Nende nake directeur de cabinet wa gouverneur. Said Hassan. Said Hassan. Yo ndo wakati Said Hassan yaka uhantsi ye Volovolo ila mwiona ulelo. Said Hassan nde ihantsi. Ola Said Hassan wakati wahahe. Ye Volovolo ila. Pvanu, eza fanyiwa no wandru, na zihundre wandru wadjuwa zambi, owaziona. Ndayo ndziro ya mndru hamba izo yafanya. Said Hassan, no wakati yaka ucréer ye police fédérale, yaka atrendewa ni marehemu Darwesh Kassim, wakati uwo. Yapvo ye police fédérale ye yako ifondé Said Hassan. Said Hassan. Makata Said Hassan. Wakati ula ye gouvernorat, ikana umsomo wa lycée, ikana santé, ikana ze ndrongoo pia, rikana finance yahatru, hata ye sirikali ya juu, yo utsaha msaada, yo nde heli raona wakati uwo wahe République Fédérale Islamique, eka ye Union, République wo juu, wakana problème, sha wakauona, kedjaka uparwa mdji djengo. Sha ye ili ya Ngazidja, mathalani, ne finance yahawo, ili itsange harumwa ye Union, eka eza kaundji harumwa Union, kazika utosha harumwa swarafa. Wakati iyo, pvaka mndru, wamba directeur de finance wahe Ngazidja, wamba Ali Daho, wode akade finance yahe Ngazidja. Yaka shefu yawo. Pvakana wandru hazi na wataalamu yapvo. Donc, mndru akauona namna ya ukaya ezisiwa zikaurwaliana. Tsi lelo ukaya mndru kutswabesha nyandji ya shindisha hazi. Eka ngapvo problème, wakati iyo, yaka gouverneur Mwali, Ahmed Batwal. Yaka gouverneur Ndzuwani, Docteur Bouda. Said Hassan na Said Hashim, aka gouverneur hunu. Kao havotewa 79 tarehi ya roho. Naam, bwana Ubeidi ngena swali, mana pvanu rika urona. Ili ibe sandjo fanya ile Ubeidi ridongo fanya, karitimize mne pindi uwo ridja mne pindi wa pvili, be seri nike mna djimbo, riziye unu, ridje rindje harumwa emalozi ili ritsidjo rehanya, fikiri karidjo fanya namna Ubeidi ngena suala. Basi kana suala mtiti, waliho, leo ramba ridje harumwa emalozi. Sha keta djo kiri partse mndru hama ndawe, kakarimuzisa mbapvi, ya uka itarehi uyori, risomo mbapvi. Nge itarehi nge nami ukana upviri mbapvi, harumwa ye radio ya twaifa, ukamudiri jimla. Rikandza ripviri, uripvirilie mbapvi. Wakati waka directeur wahe ORTC, mwaha hindri. Mwaha hindrini, eizo wafanya hindri, unike mna picha mdzima, harumwa matangazo, waliho si watrangazadji, wa radio mwe domaine yo ripvirile mbapvi, ngeri djeri ndji harumwa e domaine husu e sharipveha pvanu, husu e dima. Apvo ngamdjo rudi nimwambiye, ukaya tsika directeur de cabinet wa Said Hassan, hata début 82. Wakati iyo wazee wakawishiliana. E gouverneur yakawishiliana ne premier ministre yakaya Ali Mbudjaye. Wode yakane radio. Wakamrwaliano. Wakamrwaliano. Wakahandza pvende directeur wo radio. Said Hassan wa Said Hashim. Baanda ngami directeur de cabinet wahahe. Hanambia ukaya Mohamed Halifa. Pvanu tsinangaliye uka mi mze waho, hau mi mdjomba haho. Ukaya, tsihulele. Sha pvanu, eni mndru yasoma, yeka trendeza ye shefu, ya utrendeza yentsi, lelo ngarihutadjiyao, wendo radio. Tsimwambia sha pvanu radio yo ndjaisoma kwezi. Pvanu ngami hunu nisome nawe, harumwa siasa. Tsikubali ukaya tsirenge mbapvi. Emaana ka pvanu, mi ntsodjwandza ntsoka pvanu, hata umro waho, hamba rikubali ukaya kudjasoma ndrongoo za radio. Sha iho, kutsuenda warongowe, kutsuenda wafanye ndrongoo fulani, sha ngwendo wapange, ndawe ni wananyaho mlo yapvo, enamna e radio yalazimu ikaye. Nda wakati nahenda o radio ika 82. Fanya maha miraru. O radio. O radio. Waka Hamidu Ali Mshangama iho nde aka technicien mhuu na Sharifu. Ma journaliste waka yapvo, wakati uwo, wa Ben Abdou, waka Ben Abdallah, waka na wasaya. Za kushinda nikentsi, nivumbue, wandru wanu hazi wao. Waka yapvo. Waka tuma. Mimi, tsamba ngamdjo directeur, sha ngamdjo soma, no walo yapvo, yo nde mba ilmu, nahundra na Said Hasani. Wa Said Hashimu Mngu ado humnyeha, maha mindji kamwa pveti. Tsini tsikubali, kwa mndru kila, tsende o radio. Bahi pvo nahenda o radio, pvaka urumilwa onde courte na onde moyenne. Zaka boho. Zo nde ze onde zaka urumilwa. Yapvo wakati wiyo kapvadjaka star, kapvadjaka FM. FM yinu mwivumbuwao. Pvaka wazungu wayili, shemba wavili waka udja hapvanu. Pvaka Michel Amengali, wo tsi mhundru yapvo. Wo nde aka conseiller technique, wahe directeur, wahe radio. Bahi, eze émetteur izo zaka boho, lampe de puissance, nde kutsongeze émetteur yende, eni mwezi wa randaru, e sirikali ika utowa milioni 5, we remplacer ampoule iyo. 5 millions. 5 millions, lampe de puissance. Ndele dzina ndo paro. Wakati wa radio uwo, pvaka urumilwa hindru sha ba Onagra, katsurumilwa lelo. Pvaka Girardin, iyo nde mashini wandru wakofanya ze montage. Sha pvaka utaalamu wakaya, haukaya, pvaka coopération radiophonique ya heze ntsi zirongowao kifarantsa, ika installé wa hula, eni ndrongo zahambwa Radio France, haudjau, zo ushinda zi enregistré wa pvala, wandru wadjodja wakupe mikasi, watia, harumwa ila radio. Riwono ukaya nge kuteo cher yahe État. Haukaya onde moyenne, onde courte. Hata Maore na tijida hubi kedja kahwenda. Haukaya ika na puissance ya mbwani, ika ukute cher. Sirikali. E sirikali. No wakati uwo, pvaka wandru 90. Na watsanu. Hazini. O hazini. Waka ma fonctionnaire o hazini iyo, waka watsanu. Sha 90 wa ma contractuel. Iyo ndo wakati. Nakahudja, wandru waungwa unamuo, Swalihi Ali Mshangama, ridje rifanye statut yahe Radio Comores, o wandru wao wandjie harumwa fonction publique. Abo wandru wafanye statut handani na Radio Comores. Radio Comores, mdjo. Watilwa harumwa fonction publique. Tsidjuwa ukaya ngamdumiziwa hazini. Nami tsi défendre wandru hazi wao, hata watu. Omdo mdzima uko pvondze, omdzima uko ndani, nami ngamdjuwa ukaya ngami wa msafara. Ngesa ila, tsiparwa ni madéputé. Wakati uwo, tsi défendre e statut yahe personnel. Wadja wakaufanyiwa rappel tsidjasimu. Mishahara mipvungufu yakaya o radio. Kapvatsi mwanadamu adjosubutu ya ipvungu. Hauka pvaka hata mishahara ya 15 000. Na 10 000. Wandru waungwa unamuo wambo wabi. Ngwao yapvo. Ngwao yapvo swana wana nda izo. Kamwende mwauzise. Donc, rende, zende zikubaliwa, wandjia, warende ya ma fonctionnaire, wandru hazi wa sirikali, yapvo ngwende. Bahi pvaka mécanicien, yo mna talazuzi, yakaulipvwa 15 000, yabwa sendu. Wamba ukaeni usiku bo halifa le gari laho lidjo ufa Fumbuni. Ngamdjo dja hemi, ndutsina urenga gari, ndje nilidépanne. Hauka kaulipvwa 15 000, yenda fanywa 30 000 wakati huo. Yaka shefu ahe, edo tsidja ndi Rashidi, tsidji, do tsi Rashidi. Hapvo ngwele. Wole yaka shefu wa mécanique. Iti, eyo hale, tsa ushinda mneshelele, emazi. Donc, rifanya, sha izo zidja, ho mdungano wahangu, wotsi maarifa yahangu. Narizambe ro. Hauka pvanu mndru ngutsotsangiwa. No walo hazini, mndru arenge kanzu ila pvaya, hamba pvanu. Nawe katsi ndo wandru hazi kudjadjo kashe. Kudjadjo kashe. Mimi tsikatsi kubali. Ukaya wakaya pvo wakane maarifa, tsika ufanya hazi ndani nao. Ngapvo walo na muo, ngapvo wahafu. Ngapvo ngwele. Rikana wakati. nahenda, yapvo. Pvaduka e commission de rédaction. Rika ufanya bundjulio 11 heures, rahe journal yadjapvira 1 heure. Rika utsanganya dami ne ma journaliste. Rambeza hwamba neza utowa. Inde djawe, inde djawe journaliste yo. Yo ya handani. Wakati rakao, Sultan Shuzu, haka directeur wahe ENS, Vuni. De École nationale de l'enseignement supérieur. Inu amane université, Sultan Shuzu, de yakaya. Wakati uwo, directeur iyo. Sele tsi mwono, kaya maarifa, ya wandru hatru, karitsina namna ya uyangeza, itsode likoli inu, na rangaliye ma journaliste, yapvo ngweleo, wadjo ushinda wasome, wahundre diplôme iho, wake ma journaliste wa kweli. Yapvo ngweleo, yapvo mdru hambiya. Pvakadji baba, asome likoli ya Mvuni. Tomusizo naka directeur wayo. Pvaka Abdallah Saadi. Hasomwe directeur ya Mvuni. Iyo. Inu ENS. Iyo section yatsoka yabulwa, ni Sultani pvo yaelewa. Ukarika na, ni wataalamu wale. Wakati wende ulo directeur toujours. Ngami directeur. Mashallah. Wende waka usoma Mvuni, apvo mwambiyo. Ben Abdallah, omwaha wa handani napvo kapvatsi yaka mustaarabu hanaye. Haka premier omahala piya. Sha haredoublé omwaha wa handani, kwako fanya maha mili, hauka eki Ngazidja hundru zéro. Eshikomori, shaka usomesiwa ni damiri iho, yapvo ngwelewa, shika muhimu, ya mtaalamu udjuwa, eka ngwendo afanya harumwa hazi ya radio ya daula, yadjuwe ze lugha, e lugha hahe, yadjuwe yatekeleze. Apvo nde mana nambia Abu Abdallah, uka upande, ondro djuwa Abdallah diplôme yahe. Ha. Sha eka izo yaelezao, owakomori ngwaelewao, yapvo kapvatsi diplôme, itso ndiyo yanikiwa ni wakomori. Oka mrongozo wa Komori. Mrongozo wa Komori. O, yapvo. Bwana Halifa, ngodjo nsamihi, ritimizishe pindi isho, ngodjo djuwa wendjezize. Oka pvala honesa taruka, hukwandzo tolwa, wo mdru mdzima nguwo pvondze, wo mdzima nguwo ndani. Kwandza ruse ridjo huzisa la mwiso, ribeshe pindi isho, ndje rindje shahe malozi, au kesho nde sharwe ha pvanu. Sha pvanu leo ngarironao. Pvanu ngapvo tarehi zindji zahaho rizidjuwao, sha ntsi ndo muhimu sha ripve ha pvanu leo, sha hwaswi nde pvanu bayi, mdru amanda werike karusa mba tarehi. O ngarishao ukaya esha utowa, ndo kapvakodja wadjeni pvanu. Ngamfikiri, o wakati wahe ma mercenaires, halafu ikobidi mdjeni uwo, yaone, yaeleshewa, ambe se mirongozi, yauze problème, apvo ibidi mtwaleze sujet nyinyi ma journaliste. Sha nge mkini hawo kaya, ye ma journaliste wakubali ye programme wabidi myendese, bali suala dzima, kwadjaka wona afudhwali wozise mdjeni uwo. Sha nge mkini uka pvo wenda wa suala hata Ahmed Abdallah Abdurahmani, hambi uka pvanu bo Halifa, kudjadjo ka mi chef wa ministre, ane masuala wauzisa pvala, ikabidi ke mi ndami wanuzisa. Nge mkini hau kayo mongoni mwe ajali ya utowao. Bake djadjo ka ndjema ye tarehi uyo eka pvala rambilwa kweli au ndrabo wa inanu wa mbapvi namna hayo. Na pvo kudjaka journaliste, na pvo kaudjiruhusu kahuzisa dhwamana ndrongo ya masuala ya ki journaliste. D'ailleurs, mwa le suala ilo ulidjibu, yo pvaka pvadja ministre wa coopération ya Kifarantsa. Uparwa Christianucci. Bahi ye veille, o usiku mshelewa, o ministre wola udja pvanu, e radio ya Farantsa ivumbua ukaya ye économie ya Komori ngiyo mihononi he ma mercenaires na Afrique du Sud. Wakati iyo yaka ministre Said Kafe, ministre des Affaires étrangères. Hauka pvanu baike Maore itrawa, baike djau sha Ahmed Abdallah, hatsoka huyenesa. Ye sura ya uka Maore wa hunu, ba pvaka ministre, yadodjwa yedjire ba shefu ba kaende bahala, uka ye Maore. Apvo Maore tsoka udhukuru na Komori. Tsoka udhukuru. Ani ministre des Affaires étrangères wo Maore. Wo Maore. Said Kafe wo Maore. Wala. Halafu, baada ze ndrongo zila zambwa pvo tasi. Bo masi. Zirtambisha. Sa ila, ridjuwa pvo tasi. Na ratsahe Kafe, yapvo ngweleo. Na pvalo wakati ula, hakana intérim tsena ministre de l'information. Parce que mndru djabala ka déplacé, tsi, pvoko hindrini. Sha rikubaliana ukana kayirira une ministre des Affaires étrangères. Rende ridja pvo tasi, harumwa saa mbili, riprépare masuala mara nda. Bahi ye matsanu, ihusu mwishiliano, he radio, ne Farantsa, na zila zontsi pia. Itsoka harumwa mwishiliano wa Komori, na djau na. She la sita, lila lika dziro. Haukaya, ilo lika handza riuzise nutsi, eka hakubali zo, owananya wa Farantsa wahamba, ukaya pvanu économie ya Komori ngiyo mihononi yahe Mifarantsa, ili rihundre mzungu, hama ndawo ya wadjibu. Sha, yatsidjibulwa ni Kafe, zo ndizo ministre Said Kafe yarambia. Na mprofite lelo, woyi ya hadja. Ba kazidjadjo kambi. Eka, emndru woyi, hende. Halafu, woyi ngodjo ndrongo za radio. Saa 4 rika wonana pvala, rika ulindwa bese pvala 11 heures. Riprépare ze questions. Ba hondru na kati na mi na uya. Sosa ndi bwana Mabe na Abdu. Amba bo hali. Anu ntsi nunga ridjuwao. Karidja paro vumbuwa ndrongo za ma mercenaires pvanu. Ndaza. Zabasha pvanu zinu, e kartasi, isa iremwa omuhori wa ministre Kafe uke masuala ndanu. Bahi wamba ukaya bahi ngudjo enda wewe. Apvo hara watese unu wandisa hale, wahe tele ne radio. O wakati uwo, hauka pvale yaka responsable wahe shina Farantsa, Djibaba, ya wangwelewa. Pvakana wananya, sha Djibaba normal wangu ora karamu hantsi. Pvahamba ukaya, iyo ngedjo kanga manawe. Bo halifa amuhambiyo. Leshidjo hutowa. Leshidjo hutowa, ndizo. Kaweze mele zile ma mercenaires. Utsivumbuwe kadja paro vumbuwa. Mahadisi ya manda yawo wakati ula, ngamdjuwa uka wakati uka mdziro. Sha ye kartasi nanikwa ni ministre Kafe. Ha? Uwo nde ministre wahe ze habari zo pvondze. Ni muhanani. Yamba rende ramuzise. Ngamdjo subuti pvangu nende kinyume. Yo ndo usiku narenga micro handani, naka urongowa, hadzina, na journaliste, na mi tsi udji. Ika faruwi baada wala kwadja subutu uzisa, uzisa, urenge. Sha ndjadjo zamba zila, zila tsi ndrongo za hwami. Tsende, tsiregeze zo mana zahangu, na mi tsi menacé wanu wanama, waneleza ukaya naritsohenda, rende rambe matsanu yanu. Ndziani. Wanu. Rilawe rongo djimbo. Yapvo ngapvemana. Sha pvangu, he mastehi yahangu, no wanu rumao, tsono kaya, akairende ngeze zo mana zinu. None shaka shaheza Ahmad Abdallah usiku. Hauka ngami directeur, wana Djibaba na wala, yo nde haza hawo, wenda we mu interview ve we, renga mirongo. Wahisha lelo kaya hari yarongowa nda ene ministre, yakauzise masuala mndru amba mwadja, nde directeur wale. Eba pvanu e ministre lange mwana, mi halifa kudja paro nuzisa masuala. Wanu, sha zila zidja hasibabu. Sheza ntowa, hauka wakati ula, Ahmed Abdallah haka mndru wa makri. Tsi arrêté wapvo safkari wa nusu. Hele suala lila. Hele suala lila, ni commandant Charles. Wakati ula wakati uka mdziro bo Abdallah. Ngapvo ngwelewo. Tsidjuwa ukaya pvaka fu wangu. Yatsi zihundru na djau na djau. Tsiono ukaya, ntsi tayari ya hufa. Ba wanu ngwadjo, ba maskini ola, ola ka révolutionnaire, ola kadjau, ola kadjau. Shentswa shenda yepvira. Wandru ngwadjo redjeyi, harumwa ze ngoma, zaheze sambe, wandru wamdiwaze. Ngapvo ngwelewo, katika mhala, sibuzi. Ngapvo ngarelwa nao. Tsibaliwa ni commandant Charles. Sho wakati nabaliwa ni commandant Charles, tsifikiri pvala mbehwa Tsudjini. Hula. Nende natrilwa mna mahala yapvo. Mbaliwa. Niparwa shahada, weka mbe kaudwa wa mbe. Izo ndizo nafikiri. Sha ola ngudo nambiya commandant Charles. Apvo ngwelewo. Halifa, uri décevé, halifa, we naifu, halifa. Wanu. Basi. Tsikana usi urono. Ba honda Ahmed Abdallah. Rathuru ne rasoma Abdallah. Matsuzi ya. Na ngwamfolele. Bahi hata nadjo waswili kapvadja pvira dakika 15. Ola Ben Abdou yaka utafsiri. ze habari zahatru za kifarantsa za bwana Nuki. Uka Nuki kadjadjibu, le swala lema mercenaires. Hatsoruwa. Ndo tata, wadjeni wanu wangu wa pewu. Nuki hamba ukaya, eka tsika ndawe, bo directeur, tsidjo rantsi, wandru we dabuha. Neza he ntsi yehenda. Ngapvo ma conseillers techniques, ma militaires, hunu. Sha tsi ziri twenda ri balance. Karidjaona uka hadjibu, uka hadjadjibu. Mtsotia. Ritia. Ngapvo ngwelewa, uka tsi ko djakaya, ufanya monta. Bahe na mdru enda tafsiri, tsi hale hawana ngarahula. Amedada. Wala yata waho dzise suala. Wala Ben Abdou, wala djaka hindri wahe shikomori. Donc, haka utafsiri ye journal, eza ha, la wana na Nuki. Wala eka kwadjadjuwa uka tsi zatire ngwa uhangu, uyu ngawe nene. Kadali. Ngono, bahi. Ohenda hula, esala leke djatibu tsi urupe na mdru wa nere. Ahmed Abdallah. Nguna mrehemu ya mlaze pvahala pvema. Hamwambia halifa, we shitukavu, wa ukujitrongo, wa ushaputu, hanipvuwa. Namna utosha. Mro! Ni wazee wahangu waka pvanu. Pvaka komanda Ahmed, pvaka komanda Mradadi, pvaka Salim Ben Ali, waka pvanu. Ula ndo dahoni ha Ahmed Abdallah hula. Ahmed Abdou na Sidi Ahmadi Shehi wako présidence. Sidi Ahmadi Shehi nde aka secrétaire général. Ahmed Abdou nde aka directeur de cabinet wahe. Tsudumiza hazini. Basi. Ula président. Ula président. No wakati uwo, Shaher nge ministre de la production. Hamba utsenda kaderi wangare Shaher, wo sefader hoho, wale minadzi. Yo nde hadisi. Sabayo. Marahaba, alhamdulillah. Wala mndru fubariya. Bo watsufumwa. Ono, antsu abadabo. Tsiono kaya pvala tsika zwa mdai. Nazililo, natsozi, ndini ukaya, wanu. Sha ra mwana mbia ukaya, tsudumiza hazini, ngodjo redjo sefaderi, wangariye Shaheri, muneze kaderi, ne. Apvo we, hakaushiya Ben Abdou. Begelion, hado mpare Premier Ministre wa Israel. Kati, wa ukujuru, urema sinzano. Tsobe hala kutani mbavu. Mvubo bo Ben Abdou. Ben Abdou. Tseda ke ivo udo tsandja wandru. Wami tsandja wandru, wana wendji. Yapvo ngwelewa. Yapvo mahadisi. Yapvo ngwelewa. Ariyekeya. Basi. Basi udumiza hazini, enda waone mze waho Ahmed Abdou. Atsobele hawa ngariye Shaheri. Hewa makwezi, marahaba. Tsiwaswili ula Ahmed Abdou. Na uhima pvo mwangoni, Sidi Ahmadi Shehi pvaha, niono pvala. Hamba, pvo Ahmed Abdou kuhuli, duba ngena ndrongo, ya mbioni président, ya dja wambiyo. Yapvo ngwelewa. Ondji ya hula. Ahmed Abdou, sababu ntsambwani président, hari, ndjunike mna kartasi wahangu, wahwenda Sefaderi. Sefaderi, na ngariye Shaheri, hamba pvala nipara pvanu. Ola président para. Apara Ahmed Abdou. Ula. Amwambia pvala kutsuwela ngodjo kaburedjeyi. Hazi. Ngodjo redjeyi hazini. Radio Comores. Radio Comores. Sha, pvala na mbe mwambia uka saa 10, ngodjo dja hu. Sha pvala ngapvo ndrongo, pvo namwambia ukaya, hauka tsikana usiku. Huru ngamdjibu Ahmed Abdallah wakati rakau. Saba sha pvala kartasi inu tsa inu ngaminiyo. Hauka emba koti na kana pvaya. Nendo ambassade yo ndio narengwa niyo. Wenda. Kadari. Wenda. Wenda wa. Wenda Ahmed Abdallah. Na komanda sha. Ngwatso djandia ukaya. Ze suala zila, ziko poshoni. Sababu pvanu ya signé Café. Ministre Café, nde ya signé kartasi. Ya urongowa. Ya urongowa, ya nike ruhusa, ba ndrongo. Wa ukushi. Café, ula Maore, ula mzungu. Oh. Café, ministre wa, ula mzungu. Risha, tsimvumbu. Basi, yapvo ngwele. Esa yila, ula Ahmed Abdou, yanambia ukaya, ngamdjo likabulilwa, o présidence, o saa 10. Ila ndo wakati, nalawa, nendo radio, tsi, wala bina Ben Abdou, nendo radio, nakaurabua. Sha rambilwa uka ho radio yiho, baada hufungwa, hurengwa, hwenda kandandwa, no tarehi rirenge mbapvi, ngemkini ukaya pvaremwa bora, ho mfungwa haho, wazina bese na wakauzina na. Pvanu, harumwa hazi, mfusha tsongeza, nakana djihundra na maadui. Wandru wakawazoweya, Udo ndjo ha directeur, werema wananyawo. Tele fitina. Fitina. Lika lirenge nvu. Amtsodja hazini pvo tasi, tsi undru pvamana mdzima djaba, ndo fahamu mndru fulani. Daula, nge wapve unawe. Ba lele fitina lintsi la lelo, lila disa hale. Nano katense kalidjala watahaba. Ah, izo ntsu zi. Neke Salimu afi ngwisho zinu. Wano. Naam. Donc, hata ziloko, kaziloko kumtabisha. Nendjia nedjimana na wandru hasibabu mafitina. Ayo siku ila kazidjala no. Tsifanya bundjulio kuu. Hauka pvaka madhwamana waili wakauremana, wakaunde mobi, unambia mahaba ro biro hangu, hauremana wao ha wao. Sababu ndo wakati wa usuluhu, inde wakati ya umana. Abdallah Abdou Hassane, udja unambia ndrongoo za uhusiano. Usoni mwa wo waili. Wo waili, rika yapvo pia personnel. Rika yapvo pia personnel. Abdallah Abdou Hassane, udja unambia ndrongoo, na pvanu le daho linu, ikabulazimu rike nkonyo ndzima za uhusiano ubeini. Na ukange wapve unami na djau na djau. Bahi bayo, tsikausha ubeyi. Eba ubeyi ngweshelezo na mbajuzi. Usoni mwa Abdallah. Wangwa nyamiza pia. Abdallah nyamiza, ubeyi da nyamiza, kapvatsu djibu. Tsikamba tsifanya le dada, kapvadjedja mrombe wangu. Sho wakati ula. Wabahi maukwe. Tsamba, eli, lela karidjwa wenesi. Abdallah afanya le tsindzo lahahe. Ubeyi afanya lahahe. Yapvo ngwendeo. Wende waili ngwaishilianao, wekauha, wekauha, wentsibaze ngamao. Iyo ni hadisi yahangu no wanama. Wate. Donc, yo ika haki, wamba tsidumiziwa. Wareme sambe. Wanu. Baba Abdou Hassane na Ubeidi waisa wandzani, wambe, ehe. Wofo iho. Wofo iho. Wandru wadjibiwa, pvo nafanya le dalao, pvatsu ye woredjeyi hapvo, kwapvo izo zilere zishashi waka. Ah, saa 10. Pvala tsiparwa ni président. Tsende tsende hula, pvaka lettre de créance zahe ambassadeur wa Allemagne, hakautekeleza ze barua za mhatsi ambassadeur pvanu. Yapvo ngwendeo. Uwe siège yahe ika, tsidjiba la Tananarivo. Mfikiri. Wakati huo. Hanambia ukaya, ngudjodja hula. Sha mndru djana kabula, ba ambassadeur ngudjodja saa 10, udje saa 9. Tsidungana na Sharif. Tsidungana na ministre Sharif, ayi, ministre. Technicien muhuu, uya mrehemu pvahe, Sharif, habali yaye Nagra, rende hula, président nipara hula. Walo, hanambia hadisi zahangu na madamu, na ingine amba tulia, ba we mdrume. Pvala ntsuka uhambia, ula président. Président. Wawe mtru wangu, wawe nuhupvendza, sha pvala tsika handza nenese. Makatili, wantru wale. Haka wadjuwa. Ndrongoo, hauka wala wadoruka wakataka hundea. Wazungu wao, wala hindri. Sha pvala ntsuka handza, ridjuwa uka we mdrume, hauka yafanya le kosa de ministre. Yapvo ngwelewa. Renga bahasha tsa inu, yapvo ngwelewa. Ba tsambiwa za madamu. Odjo, basi. Ngono na wewe, ngodjo kawenda Allemagne, nde wa négocier ze habari za FM, yo udja harumwa, le swala lapvo, rilawe harumwa ze unkuru. Apvo yo ndo suku wakwenda le swala lahe fréquence, za FM. Rende, wakati la wa Farantsa, wadja, wamba, udjo installer ze émetteur. Eze pylône, zika wa installewa, ne mdachi. Biro yambwao GTZ. Wono, mzungu yakaya itrende ya pvanu yaka u installer ze habari izo, ye uparwa Valcarcel. Yapvo ngwelewa, no mwari yangu yonje. Wanu Michel Amengali na Thévenet, wo mzungu wasaya, yaka iho radio, waudu wakaufanya ezahe ze émetteur. Pvahe mdachi yafanye zahe, ayi, ze pylône ne za dungao. Ritawe le baya lahe onde moyenne ne onde courte. Iyo ndo wakati wandru wandise statut ya ORTC ila irumilwao leo. Ika uvotewa après. Wakati wa Swalihi, ne madéputé, wakati wa Swalihi na wala. Sha ila statut yakaya préparewa, rangu wakati wa Mmadi Abdallah, sha tsuparo hundra ndzia. Wadja waka, wahundre hoka wende waka. Tsika yapvo. Hauka rika udja harumwa FM, donc ngaridjo udja harumwa télé, hauka ze pylône zirumilwao harumwa FM. Izo nde ze pylône wizo zirumilwao harumwa télé. Leo. Leo. Ah, makati yayo. Si, si, si. C'est-à-dire, ekimanga, kamna udjua ukana télé, eka ngamrumiao onde courte na onde moyenne. Eka ri installé FM, yapvo ngene yao mahala pia, ze pylône zi installéwa, yapvo hata ze émetteur zahe télé, ngazidjo urumia ze pylône izo. Donc, baada radio FM, ngaridjo udjua usubuti, rambe ukaya ngarendao harumwa télé. Télé. Naam. Oh, narizie she ipindi isho, sha ngaribao harumwa dakika 2 utsendjeze, ili ridjo mbeza he malozi harumwa 30 minutes ritimize. Naam. Riko handza ridjuwe, harumwa ze ndrongoo wazamba apvo, ze sifa deri, rangu le dima, mbeza uhamadziwa, yawe kakaridjelewa nayi, iyo émergence ya kamili ikawe ko biduka yentsi développé. Eza bari ndrini pvoko, apvaha ngamremwao mbuda wambo kale bela mze Said Hassani, mze Halifa, wedzi, wangamiza yentsi. Awe tsi masuala ka ungarini yadja ushartso wandza ngadjo za bari ndri, ya uka harumwa wandru wangamiza yentsi inu, ndele bela mze Said Hassani ndo wazee wala. Ayinu ngedjo dje napvo ze ndrongoo wazamba zinu pia ika biduka yentsi yende harumwa émerger, na tsa yinu iredjei dingoni. Eba zo kazutabisha mbapvi, ani ujimlise harumwa dakika 2, ulaho wa Komori, ani amba msomo. Pvanu, za handani handani, bo Hamza. Eka ngamhuyengo, kapvatsi mbi ntsodjo hukaza. Na sina rishukuriye bo wazee wanu tsuka wadja na indépendance bahi. Kwadjakana diplôme tsa zila nkuu, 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 hama nde zidja ulelo. She maarifa yahawo, wakana upvezo wa matso. Yauya ushukuriye. Wakati uwo, omndru fikiri uka pvahantsi wa kadero, ike karibu ne mlimadji, ne mlozi, ne mtsuka zinyama, lelo tsa zinu, owadja leo ngwaziredjeyiyo. Zila wizo. Zila wizo. Ngaziparwao madzina mangwadji. Djana zika uparwa Abudu, wo kaderi, lelo zika usale dzina. Wo kaderi. Nde namna ila wiyo yakaya, sha wadjirende, wakaza mba ndrongoo wanu wa lelo, wamba indele économie yahe le davu, harumwa ze ndrongoo zahusiana dima na ulozi. Na ila e kaderi, ika ya uelimisha na usuwanye zinyama zilo ziwade na djau na beu, ni mndru tsaho beu, kadjaka udji déplacer dja Moroni. Hama nde mndru tsaho passeport lelo. Kadjo ulawa rangu tsi djila hu, yadje hunu na tsi passeport. Sheni yaka utsaha beu. Ende yaka utsaha dalao, eka desisi, eka rogo diali, eka nde malalao ya utraité. Ema bibi na izo pia. Kadjaka udja sefaderi mde, yatsaha. Akambia hundra, harumwa e kaderi. Sheza djiri hindri. Pvadja hindru shambwao pasi. Le pasi ilo liri pase. Pasi lile ukata djohari. Pvadja pasi, o wakati mdjama we yaka pvanu, yaka secrétaire général. Wono, yadja yamba ukaya programme d'ajustement structurel, tsudjo ka ila ndo wakati ya djohari, ya ukaya timu le pasi ndo wakati ya djohari. Na hindri yo, yapvo ngweleo. E programme ila idja, itrilwa ndziani, yamba unde pasi. Ikao, ye pasi iyo, idja, wala wataalamu waka harumwa ze kaderi, owendji wahawo na kwadjaka ma fonctionnaire, waka ma contractuel, harumwa ze kaderi. Wasomo likoli, raibuwa, yo ibulwa wakati wa Mmadi Abdallah, e likoli ya dima, ya wanane, ntsila layi ho mezi miraru. Tsi ndo henda ndo hudja. Likoli ya dima. Ya ulozi, ila ibulwa hale. She ya dima, ila ibulwa wakati wa Mmadi Abdallah. Iyo ndiyo ma vulgarisateur. Wandru wakana BEPC, wakahenda wesoma iho maha mili, wehidja, werudi wataalamu, harumwa walimadji. Wao wakaufanya hazi harumwa ze kaderi. Lakini ze pasi hadja, le pasi lila pvo lapvira, litsopasi, hata libiso wakaye. Pia. Balitsobeya pia. Libeya. Pvadja siasa wakati uwo, ya uka mndru yende retraite anticipée, yaani kwamba hindru, yadjifanyiye mna entreprise, yakaze mba hindri ni, siasa yo ika wakati uwo. Ndaho warenga mtsudzu weka ngapvo mdzima, yarenge riali iyo, yashinda yabuwa mna duka, yabuwa harenge mndru hazi mdzima. Apvo inde yakoredjeza yentsi dingoni. Iyo ipasi iyo, iredjeza yentsi zaidi dingoni, he programme d'ajustement structurel. Yo ndo wakati wandru wahadja, wasere fonction publique. Na yo FMI, Banque Mondiale, ndo wataalamu wahu, wandru wa zisabu na hindri ni, yapvo ngwendeo. Na pvanu, hauka rivumbua ndrongoo za dina, na kadera. Pvanu bo Abdallah, eka mndru ngwazao hakuu, le dima ngalidjao hambapvi, apvo ze ndzazo uka. Haizo ze wizara za planning familial, ilazimu ifanye hazi ne wizara yahe le dima. Haukaya, eka ye taux de croissance ya population ngiyo mafungu mararu harumwa djana. Ne le dima mlimao, ngilo fungu dzima harumwa djana. Apvo ngapvo mafungu mayili harumwa djana, watsodjo lamba hindru. Donc ngandzao ze wizara zidungane, ha hwelewana, watsitsoka pvala wo uonana. Ze nvu mtsanu zitosho, sha ilazimu ze wizara wizo zidorwaliane. Donc wakati uwo, ndo mahala radisa. Seconde ulaho wakazi. Harumwa upande uwo. Ya baya, harumwa upande uwo. Harumwa upande unu, ngamfikiri ukaya, hemba maarifa shashi hangu. Nizo naona, nizo nasoma. Hauka mimi na maarifa mashashi. Ngamdjuwa ukaya entsi inu, kapvatsi mndru djo uhui, itsodola mkomori waye, eka hakubali yafayi entsi. Eza pvili, eka rikubaliana, uka pvanu karidjasoma no muhatru, sha risoma ne ntsi, ngarilelwao ne ntsi, ngarilipvwao ne ntsi. Yapvo, wakati uwo, rikubali ya uhimilia entsi, ripvuwe ngao. Sha eka mndru arengeza ukaya mi ndo ulo na maarifa yo utosha. Mi ndo ulo no uoni amiche. Kapvatsi udjo nengeza nini. Nikubali. Sha ze ndrongoo pia ndami. Yapvo wandru redjei dingoni. Donc, apvo mhambiyo, iyo nde mbapvi titi, nasoma. Mi mo mahala nakaupvehwa, ndjaka ne maarifa ya hali. Sha waka mafundi wangu, hata leo, ndo wandru nakauwahundra apvo, neli nakaufanya hazi ya binafsi. Hauka tsikubali uka mi tsidji. Wakaudjuwa, waka mafundi wangu, wende hata musizoni, tsirende hamtanda mweze habari izo. Ndjasoma likoli, hula, apvo mfumo za radio, neza peshi, neza djau. Sha tsisoma, no wakauzifanya. Usoma pvo hazi dju. Tsisome apvo hazi dju, nizo zo mkiniha. Mkiniha mndru yasome pvo hazi dju. Yarwawe marunda harumwa ntsi. Hana yasoma na abala diplôme. Yindji, yindji ya makade mendji. Apvo ngwelewo. Ikake tsayi. Iyo, nde mba ndrongoo, nadiriki, no wazee wahangu wakawanimilia, mongoni mwao namshukuria, ukati na urantsi, ohumredjei, bwana Said Hassan Said Hashimu, haukaya, yende yansoma, yende yantia harumwa siasa, ni ndrongoo yontsi pia tsodo teleza entsi. Ndio, ndio, ndio. Marahaba, wangalizi watukufu ikayao, mstahamili ya ili uridunga, waishilizi watukufu ikayao, ngamridunga harumwa ze radio mbali na mbali. Nana ngamridunga harumwa radio Mwadjapare FM. Ngadjokaza pvanu harumwa she shipindi shinu kana, esharebeha pvanu, ndo uswele ulozi, mahususu, ele shirika la malozi, lilo pvwa dju, shile sharebeha pvanu. Sha mze wahatru, Mohamed Halifa, hakika usiku wa leo unu, hurinika msomo mwindji. Ikayao, wana wa Komori, wahuhanika ondo walio, walo hundra, walo pvondze waridungao, ha ndzia za direct harumwa Facebook FM, washindi wahundru zindji, ikayao, kandaka urizipvembeya, haukana, zinde ze anzima, rilo nizo harumwa Facebook FM, ne mudiri jimla bwana Abdallah Abdou Hassan, ndo undji harumwa wazee hama ndanyi, wa tarehi, mrinike izo mwaona, nizo mwaenshi, ili wanazidjana walo ne ntsi leo, washinde warambo ya ukana, entsi inu, ikana wandru ikayao, wakauyendesa, wakauyongoza, wakauyibalilia randzi pvala hata mpaka nda pvanu. Riripvirilia zindji harumwa mpango watru unu. Randzi omva uhusu o masomo yahaho, e usomo ndaho, ye hudjadje. Izo pia uzipvirila pvanu, ya uka usomo Farantsa, hudja pvanu, hudja ukandza wende wasomeswe lycée, sha hurambwa ya ukana e ndrongoo tsi ndo ka mndru henda zingare la craie, sha ngena ka mndru akane maarifa, inde mana ikayao, utsaha wende usoma harumwa entsi ya Sénégal, usoma omva uhusu wo, ele dima, hudja ingénieur, ha daraja ya dima, ni udja uka ntsini mwa uvirilizi, no usaidizi waho wapvika mdji wa maparisa pvanu, wandru wa Mohamed Ali Soilihi, mpaka ze Sifader, ne ze Kader, izo zontsi pia ze barnamaji zahazo zivirilia pvanu. Huvirilia omva uhusu wo, umwendo haho harumwa e radio ya twaifa, ezi hazi wazifanya, e tarehi ndo hakimu, na ridjo uredjei harumwa nasi nawo harumwa mpango unu, ridje ritsantsa wendo ndo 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 ndo, hako siku wa leo unu, rikaupvira pvo dju, sha usiku tuka uredjei pvanu, tuka ulahika harumwa e plateau yahe Facebook FM, kawe plateau iyo, nde plateau mahususu, ka usulahika watukufu hama ndawe, usiku uwo, ngadjo mtsantsa uwa, ngadjo udzisa suala ha suala, segondi ha segondi, ngao ha ngao, izo ndrongoo ikao ndo wafanya, harumwa ezi siasa jimla ikao ndo wavirilia pvanu. Karina ushinda rivirilia harumwa mahadisi ya rilo mndi, na hadisi nasi nawe, sha rikandza ruonese ukana, usiku wa leo unu, ruhundru le kondo hondo, laho wazee ikayao wavira harumwa entsi inu, apvo nge mze wahatru, ngadjo ushukuria, upande unu karo ndo hadisi, sha ngaramba waishilizi, wangalize ukana, mtsidise, ukana, harumwa dakika ndraru, ngaridjo uredjei, harumwa mpango mahususu, ikayao, ndo waripveha pvanu, na ndo mva uhusu e malozi, yahe le daho la Vwadju ikayao, wakomori wapara tama, harumwa le shirika linu, waona masuala mendji mwandzo wazidjuwa hata mpaka leo yapvo, ngaridjo mshukuriani. Na utsaha samaha, ha ukana ngaridjo ukana, mvua ngiyo ha windji, sha ngari amini ukana, wandru ngwasana wandze, mwana mali Abdou Mkubwa une mitambo kila mashini, ngusano, ili wahandza wandru waridunga pvanu washinde, waishiye, e mahadisi ikayao, ngarani sasa na mze wahatru, mze Mohamed Halifa. Marahaba mendji.